Lia hirak ne'e hato'o husi Komandante Jerál PNTL Komisáriu Faustino da Costa ba GMN iha Sentru Formasaun Polísia Comoro. Faustino da Costa hateten, iha Tersa loron 2 fulan Fevereiru tinan ne'e, Timor-Leste tama ona ba implementasaun estadu emerjénsia ba faze 10. Tanba ne'e, Polísia Fronteira kontinua halo kontrolu hodi hala'o prevensaun ba surtu COVID-19. Faustino da Costa afirma, ba sidadaun ne'ebé mak la kumpre regra estadu hodi koko tama no sai ilegalmente liuhusi fronteira terrestre, polísia sei kaptura hodi hatama iha kuarentena durante loron 14, hafoin ne'e sei detein tan iha sela detensaun polísia durante oras 72, hodi submete ba prosesu investigasaun. Hahú ohin ba oin mak sé mak tenta nafatin atividade negósiu ilegál, tantu mós hakur fronteira ilegalmente, ita sei kriminaliza, ita-boot sira hatene iha ne'ebá, ita dehan ona. Sidadaun timoroan sira ne'ebé tenta halo atividade ilegál iha fronteira, ne'e sei la iha tan buat ida auto karantina, ne'e obrigatóriu kuarentena. Iha ne'ebé maka agora ita identifika hela ema lubuk ida ka agora daudaun. Para sira ne'ebé hatene ema ne'e mai ilegál, simu tau nonook iha uma, lori hotu bá no, agora ba oin, ita identifika ida-ne'e, depois haruka nia han, loron nia han baibain hanesan ema seluk han, mas nia tenke selu. Ida be ne'e fasilita ne'e, ida ne'ebé halo aktu ida-ne'e. Tanba ida autór, ida koautór. Ne'e tenke selu. Prosesu ita la'o. Katak normalmente oras ne'e situasaun estadu emerjénsia, sira ita lori uluk primeiru maka 14 dias kuarentena. Agora, depois de kuarentena 14 dias, ita sei detein tan 72 horas konsidera flagrante delitu. Para prosesu sira. Tuir dadus hahú husi loron 2 fulan Fevereiru tinan ne'e, sidadaun ne'ebé hein rezultadu teste iha 64, kazu foun lima, kumulativu kazu 75, rekuperadu rua, atuál baixa iha Vera Cruz 21 no na'in ida iha RAEOA. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN.